יום ג' פרשת האזינו כ"ח אלול תשפ"ד. ס'דערציילט ר' שמואל הכהן ראזאווסקי, נישט ר' שמואל ראזאווסקי פון פאנעוויזש, ער פירט א גרויסע כולל קדשים אין אלטשטאט, האט ער דערציילט אז ער האט געטראפן א עלטערע איד וואס אלס בחור האט ער משמש געווען די חפץ חיים, און ער האט גערעדט מיט אים צו הערן וואס ער קען איבערזאגן וואס ער האט געזען ביי די חפץ חיים, האט ער געזאגט אז ער האט זיך אפגערוהט דארטן אין די זעלבן צימער, ממש די זעלבע פלאץ וואס די חפץ חיים איז געווען אויף די גאר גאר עלטערע יארן, און ער הערט מיטן פון די נאכט אז די חפץ חיים גייט אליינס ארויס פון בעט, טוט זיך אן, ער איז שוין געווען אין די גאר גאר עלטערע יארן, און ער האט זיך געוואלט צוריק לייגן אויף די אנדערע זייט אלס בחור, עס איז נאך געווען אזוי ממש אינמיטן פון די נאכט, אבער די חפץ חיים האט באמערקט אז ער איז אויף, האט דער חפץ חיים אים אזוי צוגעגאנגען און פרעגן דו ביסט אויף? זאגט ער יא, זאגט ער קום, אויב דו שלאפסט נישט, ווי זאגט מען ביסט אויף, בכל אופן קום לאמיר לערנען. שוין, ער איז אויפגעשטאנען גלייך, און עס איז געווען ממש טונקל פארן עלות, און חפץ חיים האט געזאגט קום איך וויל גיין לערנען מיט דיר. חפץ חיים האט גענומען א גמרא מסכת ערכין, און ער האט אויפגעעפנט דארטן דף י' עמוד ב', געלערנט גלייך פאר ראש השנה, און הייבט אן לערנען לשון הגמרא דארטן, ראש השנה ויום כיפור דאיקרו מועד, ראש השנה און יום כיפור הייסן יום טוב פון די תורה, ואיקדיש בעשיית מלאכה, און מען טאר נישט טון קיין מלאכה, סאו פארוואס זאגט מען נישט קיין הלל? די גמרא פרעגט, מען זאגט נישט קיין הלל ראש השנה יום כיפור, ס'איז דאך א יום טוב. ענטפערט די גמרא משום דרבי אבהו. וואס הייסט ס'איז דא א מימרא פון רבי אבהו? וואס איז די מימרא? אז מלאכי השרת זאגן פאר די רבונו של עולם, רבונו של עולם מפני מה אין ישראל אומרים שירה לפניך בראש השנה ויום כיפור? ענטפערט זיי די אייבערשטער, אמר להן, אפשר מלך יושב על כסא הדין וספרי חיים וספרי מתים פתוחים לפניו וישראל אומרים שירה לפני? מען קען נישט זאגן קיין שירה ווייל ס'איז אנגעשטרענגט, ווייל ס'איז דא ספרי חיים ספרי מתים פתוחים, קען נישט זאגן קיין שירה. איז דער חפץ חיים האט זיך אפגעשטעלט, האט געווארט, און האט געפרעגט אזוי, פארוואס שטייט אז מען עפנט אויף די ספרי חיים און ספרי מתים? יעצט דער חפץ חיים האט אפגעלערנט אז ספרי מתים מיינט נישט א ליידיגע ספר וואס מען שרייבט אריין ווער ס'גייט שטארבן במשך די יאר, ספרי מתים מיינט אז ס'דא א דיקע ספר פון אלע אלטע נפטרים, כפשוטו, ספרי מתים. ספרי חיים מיינט מ'עפנט אויף א ספר, דארטן שטייט די נעמען פון אלע לעבעדיגע מענטשן. דא, נאכדעם דא א אנדערע ספר, מ'נעמט ארויס די אלע אלטע נעמען. האט דער חפץ חיים געפרעגט אזוי, מילא די ספרי חיים דארף מען ארויסנעמען צו אפ'משפט'ן יעדע מענטש, וואס איז וואס וועט זיין מיט אים, זיין הצלחה מיט אלעס, אבער וואס דארף מען עפענען די אלטע ספרי מתים, זיי זענען שוין נישט דא, ס'איז שוין נחתם כבר גזר דינם פון אמאל. האט דער חפץ חיים געענטפערט אזוי, ס'איז דא צוויי סארטן מצוות, ס'דא א מצוה וואס מצד עצמו איז גאר א גרויסע מצוה, ס'איז א פעסטע מצוה וואס איז שקול כנגד אנדערע מצוות, כ'ווייס לאמיר זאגן שבת, אסאך זאכן וואס זענען מצוות וואס די תורה איז מעיד אויף די מצוה, אז דער מצוה איז א מצוה כוללת פון זייער אסאך זאכן, כיבוד אב ואם, זאגט דער רמב"ם הייסט חמורה שבחמורות, זאגט אבער די גרויסע מצוה לפעמים, ס'איז גרויס, אבער ס'האט לאו דווקא פירות פון אז ס'גייט ווייטער און ווייטער. לעומת זאת איז דא מצוות וואס די מצוה אליינס איז א קליינע מצוה, וואס די תורה רופט והיה עקב תשמעון א מצוה, יעדע מצוה איז ריזיג אבער האט נישט יענע סארט, אבער ס'האט אסאך פירות און פירי פירות, און ס'קען האבן ס'קען ס'ענדיגט זיך נישט די אלע תוצאות פון די מצוה. למשל ווען א מענטש איז מחנך איז עס א מצוה וואס איז ס'האט פירות, פארוואס? ווייל ער האט גענומען עפעס א קינד, האט ער געגעבן א דוגמא, לאמיר זאגן א מענטש האט גענומען עפעס א יתום, פארלאזט, היינטיגע צייטן בעצם מיט דער זאך איז אכשר דרא, ס'דא ארגאניזאציעס מיט מענטשן מיט חסד, אבער ליידער אמאל וואס איז נישט געווען אזוי, האט זיך געקענט וואלגערן ממש קינדער אין די גאס ממש, איינער גייט ער נעמט א קינד, כ'מיין היינט דארף מען אויך רחמי שמים צו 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 קענען העלפן, ס'איז דא גענוג און נאך ליידער טויזענטער וואס מ'קען זיי נאך ראטעווען, זאגט ער אזוי, ווען דו נעמסט א קינד וואס ער איז א יתום, און דו נעמסט אים אריין אין שטוב און דו ביסט אים מגדל און מחנך לתורה ומצוות, און דער אייבערשטער העלפט אז ער האט חתונה, און ער שטעלט אויף א משפחה, נו, איז האלט דיינע מצוות טאפלען זיך, פארוואס? ווייל די תוצאות גייט ווייטער, ער האט א משפחה, ער האט קינדער, ולפעמים האט יענער יתום שפעטער געעפנט א ישיבה וואס לערנען דארטן 200 בחורים, קומט אויס אז דו האסט מגדל געווען דעם יתום, און דער וואס האט עס געטון איז נוטל חלק שכר אין אלע די הונדערטער בחורים שפעטער. אזוי ווי מען גיט שכר פאר דעם רמב"ם, וואס היינטיגע צייטן לערנען אונז רמב"ם, ס'האלט אין איין זיין פרה ורבה די מצוות וואס דער רמב"ם האט געטון. האט דער חפץ חיים געזאגט, אויב דו פארשטייסט אז ס'איז דא אזעלכע מיני מצוות וואס עס ס'האלט אין איין האבן נייע תוצאות, זאלסטו פארשטיין אזוי, ספרי מתים וואס מ'עפענט מיינט, ווייל מ'עפענט אויף נאכאמאל די ספרים וואס ס'שטייט די נעמען פון די פון די פריערדיגע דור פון פאר צוויי דורות צוריק, און מ'גייט זיי נאכגעבן נאך שכר, ווייל אין די יאר וואס איז יעצט דורכגעגאנגען האבן זיי מוסיף געווען א געוואלד זכותים, וואס צוליב עפעס וואס זיי האבן געטון יארן צוריק, איז מען דארף זיי נאכאמאל געבן. און דער חפץ חיים האט געזאגט, ליידער קען זיין פארקערט אויך, אז אויב איינער למשל האט געמאכט א ספר פון מינות, און ער פארקויפט, ס'פארקויפט זיך, און איינער גייט אראפ פון וועג דרייסיג יאר שפעטער, און מ'עפנט נאכאמאל אויף ספרי מתים, וואס האט ער געטון די יאר? וואס איז געשען צוליב זיינע מעשים די יאר? עד כאן האט דער חפץ חיים געזאגט דארטן א נאכט פאר ראש השנה האט ער געלערנט די גמרא און האט צוגעלייגט די הסבר. דער ס'איז גאר א שיינע דערהער און ס'איז אויך שטארק תובע אז א מענטש זאל וויסן וואס זענען די תוצאות פון דיינע מעשים. אבער ס'פארברייטערט זיך זייער ראש השנה'דיג מיט דעם ענין פון וידע כל פועל כי אתה פעלתו. ווייל די פשט איז אזוי, מיר שטייען ראש השנה אין שול, און מיר בעטן פון די רבונו של עולם, רבונו של עולם, הלוואי מיין תשוקה איז אז אלע זאלן וויסן, אלע נבראים זאלן וויסן אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט וואס פירט דאס, יבין כל יצור כי אתה יצרתו, יעדע באשעפעניש זאל האבן אזא געפיל, א פארשטאנד אז דער אייבערשטער האט אים באשאפן. אז מ'איז זיך מתבונן איז אביסל אינטערעסאנט. דו גייסט צו די רבונו של עולם, דו בעטסט די רבונו של עולם, איך האב א שטיקל בקשה, זאגט דער אייבערשטער, וואס? איך וואלט געוואלט אויב ס'איז שייך, אז דער אייבערשטער זאל זאל מאכן אז מענטשן זאלן וויסן אז ס'איז דא א גאט. זאל דער אייבערשטער קענען זאגן פאר דעם מענטש אזוי, איז וואס איז עפעס גיין טון וועגן דעם? עס גייט טון וועגן דעם. וואס בעטסטו מיר? דו בעטסט מיר אז איך זאל מפרסם זיין? איך קען עס טון! וויפיל דער אייבערשטער וויל עס טון אז מענטשן זאלן וויסן אז ס'איז דא א גאט, כ'מיין צו זאגן אין וועלכע דרגה פון גילוי, האט דער אייבערשטער געמאכט פונקטליך וויפיל ס'דארף זיין, אז איינער וואס איז זיך מתבונן זאל אנקומען צו די הכרה אינגאנצן, און איינער וואס וויל זינדיגן זאל קענען לעבן אין אזא מין הסתר, און יסורים זאלן צוברענגען א מענטשן און אים אויפשאקלען אז ער זאל ווייטער הערן דעם אמת, און תורה זאל ברענגען דעם אמת פאר די מענטשן, און זיך מתבונן זיין אין נפלאות הבריאה זאל מכריח זיין פאר די מענטשן אז ס'איז דא א בורא וואס האט באשאפן, דער אייבערשטער האט שוין באשאפן די וועלט אויף אזא סארט אופן און פירט די וועלט מיט א מהלך. ווען דו שטייסט אין בית מדרש און דו בעטסט און זיך משתוקק, מלוך על כל העולם כולו בכבודך, איך, הלוואי זאל זיין אז אלע זאלן וויסן וואס איז די פשט אין די בקשה, וואס בעט דער מענטש? און די תשובה איז פשוט, אז היות אז דער איד'ס תפקיד, א איד האט באקומען א אחריות אז ער זאל זיין דער וואס בתור נברא איז מפרסם די אלוקות אויף די וועלט, היות עס איז דאך בהסתר, אויף די דרגה וואס דער אייבערשטער האט געוואוסט בחכמתו, זיי האבן נישט קיין השגה אוודאי וויפיל פונקטליך הסתר וגילוי ס'זאל זיין, און דער איד ער דארף זאגן למנצח בנגינות אז ישמחו וירננו לאומים, ער זאל זאגן פאר תקיעת שופר אז אלע אומות זאלן קומען, ס'איז זיין תפקיד, מיט זיין עבודת השם, מיט זיין ערליכקייט, מיט מיטן ברענגען מיט דורך זיינע מצוות די וועלט צו די תכלית, וועלן אטאמאטיש די אומות העולם דאס וויסן. איז ווען א מענטש שטייט ביי שמונה עשרה און ער בעט דאס א גאנץ ראש השנה וידע כל פועל כי אתה פעלתו, איז בעצם ליגט אין זיין בקשה אז ער אליין זאל זוכה זיין, דער מענטש אליין וואס בעט דאס, זאל זוכה זיין צו קענען טון זיין תפקיד. פונקט אזוי ווי א מענטש שטייט און ער בעט ראש השנה ער זאל קענען לעבן, בעט ער פון די ראש השנה פון די רבונו של עולם ער זאל קענען לעבן און ער זאל האבן פרנסה און ער זאל קענען ממלא זיין זיין שליחות אויף די וועלט, זייער פשוט, אויב דו ביסט א איד איז דאס א חלק פון דיין תפקיד אויף זיכער, אלע מאמרי חזל ואהבת את ה' אלוקיך, זאגן חזל שהוא שם שמים מתאהב על ידך, דאס הייסט דו האסט א און ואהבת, די ערשטע ווארט אין קריאת שמע וואס מען לערנט אינדערפרי מיט ביינאכט, אז מענטשן זאלן פארשטיין און ליב האבן די רבונו של עולם ווען מען קוקט אויף דיר, מענטשן זאלן זאגן וואו, קוק איך קען דורך אים זען אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, דורך זיין ערליכקייט, דורך זיין אויסגעהאלטנקייט, די גאנצע הלוך ילך זיינע, זיין געטליכקייט, א הייליגער מענטש. ס'איז נאך דא אביסעלע, די תרבות הייבט שוין אן אז ס'ווערט אביסעלע אנדערש אבער אין מאראקא נאך געבליבן. אסאך פון אזעלכע סארט אראבער, פון דער מושג וואס ווען ס'קומט א ערליכע איד, מ'בוקט זיך, מ'שטייט אויף די גאס און מ'איז ממש אזוי ווי, ס'איז א געטליכע מאן. יעצט זעט מען עס נאר אין די מחניים סיפורים דארטן, די זאך, ס'איז נאך אלץ אזוי, און דאס הייסט אזוי, די גוי זעט דער איד און ער זעט אז ס'איז דא א גאט, אזוי זעט ער אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, איז ווען דו בעטסט מלוך על כל העולם און בעטסט פאר יעדע קאפל בעטסטו אזוי, איך האב דאך א תכלית, וואס דו האסט מיר באשאפן פאר דעם תכלית, איך בעט דיר אז איך זאל וויסן אויף א צורה אז ס'זאל איבערגיסן. און אז ס'איז, אזוי האבן צדיקים געטייטשט, אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, דאס הייסט אז דער אייבערשטער זאל, דאס הייסט אז עס זאל ניכר ווערן מלכותו אויף מיר אליינס, און אזוי וועט זיך עס איבערגיסן אז אנדערע וועלן וויסן. דאס איז די בקשה פון דעם מענטש. צוריק צו דער חפץ חיים. חפץ חיים געזאגט, ווען דו ווילסט זיך מתבונן זיין וויפיל א מענטש דארף וועלן טון דער שליחות, זיי זיך מתבונן וואס א כח דאס האט, ווען דו וועסט גיין און מפרסם זיין די רבונו של עולם'ס נאמען אויף די וועלט, יעדע איינער מיט זיין זאך, באלד וועט מען רעדן בעז השם מער וועגן וואס הייסט יעדע איינער מיט זיין וועג, האט עס א תוצאה נישט בכלל נישט נאר אויף דעם דור, א מענטש איז מגדל א משפחה, טראכט נאר דאס אליינס, מצוות און מעשים טובים וואס ער האט געטון צו מגדל זיין א צווייטע משפחה, ארויסגעהאלפן א משפחה מיט געלט מיט כ'בין נישט משנה מיט וואס, אבער די רושם דקדושה וואס ער לאזט אויף די וועלט ווען ער מוטשעט זיך מיט זיינע נסיונות, ווען דו טוסט אזוי איז יארן שפעטער מען עפענט אויף און מען זעט נאך יעצט איז דא א איד וואס האט געדינט רבונו של עולם צוליב דיר, כ'מיין דא שטייט אז דער חפץ חיים האט גענוצט א דוגמא פון דעם רמב"ם אז איינער זיצט און לערנט רמב"ם. טראכט אריין, ווען מיר זיצן אויף די וועלט, און אונז מוטשען זיך צו וויסן וואס הייסט אז ס'דא א גאט, און מיר לערנען א שטיקל חובת הלבבות, לערנען א שטיקל חסידישע ספר, ס'ווארעמט אן די הארץ, דאס הייסט שפתותיו דובבות בקבר. דאס שטייט אין חזל, דוד המלך האט געבעטן פון די רבונו של עולם אגורה באהלך עולמים, איך וויל אויף יענע וועלט אויך זיין אויף די וועלט. א איד נעמט א תהילים און ער צואווארעמט זיך, צופייערט זיך צו די רבונו של עולם, איז דוד המלך, כוחות גייט ווייטער, יעצט אונזער דור די זעלבע זאך, יעדער איינער מיט זיין תפקיד און מיט זיין שליחות, קען עס ארויסברענגען אויף א מורא'דיגע פארנעם, ער מיט זיין מצב וואס ער איז. ס'דא די גאר באוואוסטע ניגון וואס די גאנצע וועלט זינגט, אבער יעדער קאפל כי אתה פעלתו. ווער האט געמאכט דעם ניגון? די פיטסבורגער רבי זכרונו לברכה וואס איז יעצט אוועק תש"פ, יעצט אין קאראנא, האט געמאכט דעם ניגון וידע כל פועל כי אתה פעלתו, די גאנצע וועלט זינגט דעם ניגון, וואס איז די מעשה אונטער דעם ניגון? פיטסבורגער רבי האט געהאט א טאכטערל אין תשי"ח וואס איז געווען זייער נישט געזונט און זי איז געווען בין חיים למוות, און ער האט געוואוסט אז די מצב איז מורא'דיג שמאל, און ער איז געזעצן ביי די בעט און ס'איז געווען וואס איז געווען ממש אויף א האר, און ס'איז געקומען ראש השנה, און ס'איז געווען א יאר אזוי ווי די יאר, אז ס'איז געווען דאנערשטאג פרייטאג שבת, און ער האט געמוזט זיך געזעגענען פון דעם בעט און גיין אין שול און דאווענען און טון זיין עבודה דארט, און. ס'איז שוין א קיימא לן פון עטליכע און זעכציג יאר צוריק, ס'איז נישט געווען אזוי נאנט מיט אזוי אז מ'זאל קענען מיטהאלטן, און אזוי האט ער די ראש השנה אפגעפראוועט אן מיטהאלטן פונקטליך וואס די מצב. ווען מ'איז אריינגעקומען אים ברענגען צו מנחה, שבת שוין, די דריטע טאג, האט ער פאר דער וואס איז אים געקומען נעמען האט ער אים געזאגט אז ער האט ער טראכט וועגן דעם קינד, מיין תפקיד איז אז דער קינד זאל וויסן אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. זי איז א מיידעלע פון פיר פינף יאר, אבער איך בתור טאטע דארף ביי איר אריינברענגען לפי איר שכל אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט. איך שפיר איך האב מצליח געווען. איך, לפי די שכל וואס זי האט פיר פינף יאר, האב איך איר געגעבן צו שפירן און וויסן אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט. אזוי האט ער געזאגט פאר די, האט ער געזאגט, איז ער געווען מורא'דיג צופרידן, אזוי ווי דער אייבערשטער, איך האב געטון מיין תפקיד. האט ער אים אויסגעלערנט דעם ניגון, ס'איז מיר איינגעפאלן דעם ניגון. ער איז געגאנגען אין בית מדרש מנחה שלש סעודות, און אויסגעלערנט פאר די גאנצע ציבור דעם ניגון. יעצט, וואס איז געווארן פון דעם ניגון? אז ס'איז עטליכע און זעכציג יאר שפעטער, פיטסבורגער רבי האט זיך געזעגנט פון די וועלט, און. שטייען צענדליגע טויזנטער, הונדערטער טויזנטער אידן און ווארעמען זיך אן פאר ראש השנה, ראש השנה, נאך ראש השנה מיט דעם ניגון, כדי צו אריינגיין אין דעם געפיל און די תשוקה, ארויסצוברענגען, זיי האבן א פסוק, א שטיקל ברכה דארטן, און זיי ווילן זיך קענען מתחבר זיין צו ארויסברענגען אביסל די השתוקקות. און זיי זענען מצליח מיט דעם כלי, מיט דעם ניגון העלפט עס פאר מענטשן אז זיי זאלן קענען טון זייער תפקיד. פון וואס איז דאס געקומען? פון א איד בשעת זיין נסיון טראכט ער פון די רבונו של עולם, גלייבט אין די רבונו של עולם, טראכט וואס איז מיין תפקיד און פרובירט טון זיין זיין תפקיד בשלימות, ער מיט זיין פרשה. און ווען ער מיט זיין פרשה פרובירט עס טון ריכטיג, ברענגט עס גילוי אלוקות אויף די וועלט אויף א פארנעם וואס אונז האבן נישט קיין השגה. ס'איז א מורא'דיגע נקודה. דאס הייסט אזוי, די ספרי מתים פתוחים, ווייל דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אז יעדער איד זאל דאס קענען מאכן. דו שטייסט ביי די רבונו של עולם דו בעטסט איך וויל קענען מפרסם זיין די רבונו של עולם'ס נאמען אויף די וועלט. אוודאי קענסטו מפרסם זיין די רבונו של עולם'ס נאמען אויף די וועלט. ווען נישט שטעלט מען נישט אריין אין די תפילה אזא סארט בקשה. נאר דער מענטש, אזוי ווי דער מענטש אין די שמונה עשרה פון די טאג טעגליכע שמונה עשרה אינמיטן די וואך בעט ער זאכן וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן, און דער אייבערשטער וויל ער זאל עס ארויסברענגען מן הכח אל הפועל. ווען ער בעט אויף שכל און אויף דעת אין שמונה עשרה, פארוואס בעטסטו אויף שכל? דאס דאס די שכל האט דער אייבערשטער דיר געגעבן, גיי פאר מיט דעם. די תשובה איז אז דער רבונו של עולם וויל דיר געבן נייע דעת, און דער אייבערשטער האט געמאכט א וועלט אז ס'זאל אזוי ארבעטן, נאר דו דארפסט גיין און עס ממשיך זיין באתערותא דלתתא, וועט דער אייבערשטער געבן דיר דעת, און דאס איז תשובה, דאס איז מחילה וסליחה, דאס איז רפואה, מען רעדט וועגן זאכן וואס איז דיין לעבן, און דער אייבערשטער וויל עס דיר געבן, און דער אייבערשטער זאגט דיר, איז בעט כדי איך זאל עס דיר קענען געבן. אזוי ווי דער חינוך ברענגט לגבי ברכת המזון, אז פארוואס האט דער אייבערשטער אונז געגעבן א מצוה עשה דאורייתא פון בענטשן, ווייל דער אייבערשטער וויל אונז געבן גוטס, און דער אייבערשטער דארף, דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט די וועלט אז ס'זאל ארבעטן באתערותא דלתתא וואס איז אסאך בעסער פאר אונז, האט דער אייבערשטער געזאגט דו זיץ און רעד וועגן מיינע חסדים, זיי מכיר אין דעם, זיי זיך מתחבר צו די טוב דורכ'ן בענטשן, און דאס וועט דיר געבן די גרעסטע, דו וועסט ווערן א כלי פאר טוב, וועסט קענען האבן אלע אלע מיני טוב וואס איז דא אויף די וועלט. אויף דעם זעלבן פארנעם אז דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אז ראש השנה איז א מענטש מתפלל אז ער זאל קענען מפרסם זיין דער רבונו של עולם'ס נאמען, אז אז ס'זאל ווערן א א ליכטיגע א מזוכח'דיגע וועלט, גילוי מלכותו פון די רבונו של עולם, איז די פשט פון דעם, די יסוד פון וואס עס איז געבויט איז, ווייל דאס איז די מענטש. איי, יעדע מענטש טראכט אסאך מאל, איך בין אין א ווינקל, איך בין נישט אזא סארט, איך בין נישט אויסגעשטעלט צו גיין אין די גאסן בשווקים וברחובות און דערציילן אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט. אויף דעם איז די תשובה מיט אזא מין פשטות, אז וואס הייסט? דער אייבערשטער האט דיר האט דיר געגעבן דיין וועג ווי אזוי צו מפרסם זיין דעם רבונו של עולם'ס נאמען, ס'איז דאך דיין וועג. נו קוק אויף אזא סארט מעשה, א מענטש מיט זיין נסיון, האסט אן השגה? מיר האבן נישט קיין השגה וואס ס'מיינט. די זעלבע זאך, א מענטש דארף מכיר זיין אין דעם פשוט'ע זאך ביי אים אין שטוב, מיט זיינע נסיונות וואס די שטוב מענטשן האלטן דאך מיט. זיין בני בית האלט מיט, די קינדער האלטן מיט, ווי אזוי מען נעמט א אכזבה, א דיסעפוינטמענט, ווי אזוי מען נעמט דאס אויף, ווי אזוי רעדט מען וועגן דעם. און ווען דו גייסט און דו זאגסט רבונו של עולם פיר דיין וועלט, און דער אייבערשטער וועט העלפן, ס'וועט זיין לטוב, און ס'איז לטוב אפילו איך פארשטיי נישט ווי אזוי, קום לאמיר דאנקען אויף דעם. ווען ווען ס'איז דא א שטיקל געלט זאך, דער אייבערשטער האט אזוי געפירט, וואס איז באשערט איז באשערט, מזונותיו של אדם קצובים, שוין, ס'זאל זיין וואס ס'זאל זיין. ס'לאזט א מורא'דיגע רושם. לעצטנס מיטגעהאלטן ווי צוויי מענטשן האבן געהאט א שטיקל אומבא'טעמ'טע מצב, וואס וואס יעדער איינער האט געוואוסט אז די אנדערע מענטש קען אים זייער בא'עוול'ען, פון די צוויי צדדים. און ס'האט זיך געמאכט, יעצט דארף מען וויסן ווי אזוי, געלט אהין אהער. און דער רבונו של עולם האט געפירט, איך האב געקענט הערן פון די מענטשן אליינס, ווי אזוי ביידע צדדים רעדן וועגן די אנדערע צד, פששש, איך בין אויסער זיך ווי אזוי דער מענטש איז אזוי ערליך, ווי אזוי דער מענטש פירט זיך אזוי. אזוי אידישליך צו די מצב, ער וואלט געקענט שרייען, ער וואלט געקענט האלטן אז ס'קומט זיך אים נישט אזוי, ניין ניין וואס די אייבערשטער וויל עס איז אזוי די אייבערשטער געפירט עס איז געוואלדיג, יעדער צד איז נתפעל געווארן נתרגש געווארן וויאזוי די אנדערע צד איז אזוי ערליך, אזוי אידישליך, אזוי לעבט מיט א אמונה, מען נעמט דאס אן אזוי פיל, דאס הייסט נישט מפרסם געווען? קיינער האט דאס נישט געפלאנט, נישט נאר מען פלאנט נישט די אומבא'טעמ'טע מצבים, נאר מען איז זייער אומבאקוועם מיט דעם, מיט די מיט די מצב, און דעמאלטס, און דייקא דעמאלטס, האט דער מענטש א א א א ממש ער האלט אין האנט א, ער קען רעדן יעצט פאר טויזענט מענטשן, אזוי איז דאס, און ער רעדט און מענטשן הערן, און מענטשן נעמען עס אריין, מען נעמט עס אזוי מין אריין טיף טיף. קינדער קוקן אויף זייערע עלטערן ווי אזוי זיי פירן זיך אויף אין די סארט מצבים, וואכעדיגע, עס הייסט בלילות, אינמיטן די וואך וואכעדיג, אזוי ערב תשעה באב, זיי קוקן, און זיי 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 נעמען עס אריין אין די ביינער, און דאס איז פרסום שמו וואס ס'גיבט מורא'דיגע כוחות נאך און נאך און נאך און נאך, אסאך מאל דערמאנט, כ'האב געהערט פון א איד, דער איד האט געזאגט אז ווען ער איז אויפגעוואקסן, יארן צוריק, זיין טאטע האט געהאט א קינד וואס איז געווען נישט אזוי געזונט, און די טאטע האט געדארפט גיין און אנטון דעם קינד, און ארום וואשן דעם קינד, זיך אפגעבן א עלטערע קינד, אבער וויבאלד די קינד איז געווען א נישט געזונטע קינד, האט ער געדארפט טון זייער זייער אומבא'טעמ'טע זאכן יעדע אינדערפרי, האט דער מענטש מיר געזאגט אז א גאנצע לעבן זיינע, ווען ער האט געהאט א שווערע מצב, אבער ביטער ביטער שווער, די ערשטע בילד וואס איז אים געקומען אין קאפ, איז געווען די בילד וויאזוי זיין טאטע גיבט זיך אפ אזא חסד של אמת'דיגע מין מצב, דאס איז די, ער טוט עס מיט א שמייכל, ער טוט עס מיט א סבלנות, ער טוט עס, ס'האט אים, ס'האט אים געדינט אויף אלע זיינע מצבים דורכאויס די יארן, דאס הייסט אז ער האט געוואוסט אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, ווייל ער האט געזען ווי איינער האט אים איינער האט אים דערציילט אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט דורך זיינע מעשים, אויף אזא סארט אופן. ס'דא א שטיקעלע ייטב לב אין פרשת ניצבים, אויף די שטיקל הנסתרות לה' אלוקינו והנגלות לנו ולבנינו, זאגט דארטן די ייטב לב אזוי, די חובת הלבבות אין שער היחוד והמעשה האט די חובת הלבבות א גאנצע יסוד אז וויפיל א מענטש דארף זיכער מאכן אז זיינע פעולות זענען נאר לשם שמים, יחוד המעשה, די מעשה זאל זיין מיוחד פאר די רבונו של עולם, און לכאורה וואלט א מענטש נישט געמעגט טון א זאך וואס קען ברענגען לידי פרסום, וואס קען ברענגען לידי איינער זאל וויסן, מען דארף זיך באהאלטן אונטער די דעקע ביי עפעס א ווינקל, ווייל דאס איז דאך די גאנצע שער יחוד המעשה. זאגט די חובת הלבבות דארטן אז ניין ניין עס איז נישט אזוי פשוט, ווייל אמאל רעדט איין די יצר הרע פאר א מענטש אז ער זאל זיך באהאלטן און באהאלטן און באהאלטן, און ער זאל נישט טון זיין תפקיד. וואס הייסט? לאמיר זאגן א טאטע פאר קינדער, ער זאל נישט מצווה זיין על הטוב, און ער זאל נישט מזהיר זיין מן הרע. די יצר הרע רעדט איין א מענטשן, דו מאך זיך אז דו ביסט אזא מין קאלטע מענטש, אינעווייניג דו קאכסט זיך פאר די רבונו של עולם, אבער דו רעד נישט, רעד נישט קיין סאך, קאך זיך נישט. זאגט די חובת הלבבות אין דער אין דער שער, שער יחוד והמעשה, חס ושלום דאס איז נישט די דרך, פארוואס? ווייל א זאך וואס איז נישט וויכטיג אז מענטשן זאלן וויסן, וואס וואס מען דארף נישט האבן יענע חלק, דער זאך, אין הכי נמי, וואס האסטו צוגעלייגט יעצט איינער זאל וויסן? אבער יעדער זאך וואס איז א חלק פון די מציאות ווי אזוי מען טוט עס איז, וועלן מענטשן וויסן. איז אדרבה, אזוי וועט ווערן א פרסום שמו, זאגט ער להתפלל בציבור, ער זאגט ער גייט דאווענען ביחידות, זיי קענען זיך נישט מיטהאלטן, זאגט ער וואס הייסט, ער דאווענט בציבור, זאגט ער אדער להורות בני אדם דרכי השם, אז דו דארפסט דערציילן אז ס'איז דא א גאט, דו דארפסט גיין זאגן דאס איז ריכטיג דאס איז נישט ריכטיג, איז דאס מיינט פרסום. פאקט איז אז ס'איז פרסום אלא אבער וואס אבער א זאך וואס איז מוכרח מתוך די מציאות דער זאך איז נישטא קיין שום פראבלעם אין זה מהזהירות לעזבו ניין פארקערט זאלסט עס טון ווי ס'דארף צו זיין נארמאל דאווענען מיט די מנין טייטש איז דאס איז די יסוד פון חובת הלבבות אז עס איז דא זאכן וואס מען דארף טון בפרסום ווייל אזוי קומט דער זאך און דאס איז די דארפסט עס פשוט טון. אז מען ווייסט איז זייער גוט אז מיר וויסן אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט. טייטשט די ייטב לב הנסתרות להשם אלוקינו והנגלות. דאס הייסט אזוי, נארמאל טייטשט מען, ס'איז אביסל אזוי ווי די וואס זיי לייגן א פסוק אז שומר השם את כל אוהביו ואת כל הרשעים. נאכדעם ישמיד איז בלחש. ס'איז דא אזא טייטש פון צדיקים. איז דא איז אויך זאגט די ייטב לב אז דא איז אויכט אזוי, הנסתרות השם אלוקינו והנגלות. אזוי זאגט הנסתרות השם אלוקינו והנגלות לנו לבנינו עד עולם. זאגט ער וואס הייסט הנגלות גם כן לשמו יתברך, נישט ווייל א מענטש דארף אדער וויל אדער האט אינזינען אז מענטשן זאלן זאגן wow, אז מענטשן זאלן אים משבח זיין אויף דעם, ניין, נישט אזא מין זאך, דאס איז דאס איז געפערליך, דאס איז טאקע נישט גוט. מען דארף האבן דעם נגלות ווייל דו דארפסט מפרסם זיין די אייבערשטער'ס נאמען. דער מאור ושמש למעשה זאגט די זעלבע יסוד, ער זאגט אזוי, דיר מיט די רבונו של עולם וועסטו פראווענען נסתרות, אבער לנו לבנינו, צו זען צו דאווענען ווארעם. מאור ושמש פרשת ניצבים, אז זאלסט זען ווייל דארפסט דארפסט מחנך זיין, ייטב לב זאגט ממש דעם יסוד, אז דער פשט איז אזוי, דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אזוי, איז וויפיל זאל א מענטש מפרסם זיין, וואס איז מוכרח, וואס מענטשן דארפן נישט וויסן דארפן זיי נישט וויסן, אבער וואס דו דארפסט מפרסם זיין שמו דאס איז דארפסט מחנך זיין, דארפסט דאך מחנך זיין, דארפסט אויסלערנען תורה, דאס איז געוואלדיג, פארקערט, אזוי דארף מען טון, נישט לשם נישט לשם שבח. צוריק צו די נקודה פון וידע כל פעול, א מענטש דארף וויסן די נקודה, ער, און מ'האט אמאל גערעדט דער מושג, די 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 ווישעווער רבי האט געזאגט אז א מענטש וואס טוט תשובה, היות אז יחיד ששב מוחלים לו לכל העולם כולו, איז יעדע מאל א מענטש טוט תשובה איז ער א מזכה את הרבים, זאל ער וויסן. ווייל ס'לאזט א רושם אויף די וועלט. לענינינו איז אביסעלע ברייטער. יעדן מאל א מענטש טוט זיין שליחות ווי ס'דארף צו זיין, זיינע מיוחד, וועט ער קענען דורך דעם אנקומען צו מאכן א פרסום שמו, און צו זיין א מזכה את הרבים, און צו האבן די אלע תועלת'ן פון מזכה את הרבים, למשל וואס דער חפץ חיים זאגט אז ספרי מתים פתוחים לפניו יארן שפעטער און מ'קוקט. ווייל דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אז דאס איז דיין תכלית פון א איד. ס'איז נישט פשט איז אז ס'איז דא די שטילע מענטש אין די שול, זיין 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 יעדע יעדע שול דארף האבן עפעס א שטילע מענטש, זיין תפקיד זיין דער שטילע מענטש. נאכדעם איז דא מער ווייסט דאך לופטיגע מענטשן, אזעלכע סארט בין אדם זענען פארנומען מיט מענטשן א גאנצע צייט. ווי אזוי מ'איז מפרסם די אייבערשטער'ס נאמען איז מיוחד פאר יעדע מענטש, מיוחד מיוחד. אבער דאס אז ס'איז דא אזא סארט זאך, איז א חלק פון שם שמים יתאהב על ידך. די אומות העולם דארפן ביים סוף אנערקענען אז ס'איז דא א גאט, וואס דער ליכטיגקייט קומט פון אונז. נו ווי איז דאס געקומען פון אונז? די תשובה איז אז דו קענסט עס באמערקן ווען דו טוסט דיין תפקיד. ווען א מענטש טוט זיין תפקיד, איז קען ער אליין זען ווי אזוי ס'גיסט זיך איבער. ס'איז ס'איז ארום ארום איז איז דא א רושם, מען זעט חסדים וואס מענטשן טוען, מענטשן אסאך מאל זאגן מי כעמך ישראל נאר ביי די דראמאטישע זאכן, צוזאמגענומען מענטשן אינמיטן די נאכט און מען האט געשאפט מיליאן דאלער כדי צו קענען א חולה צו מ'זאל קענען א קבורה צו א מעשה מיט דאס, מי כעמך ישראל, אמת, אמת דאס איז איינע פון די זמנים וואס דו קענסט עס דעמאלטס באמערקן. און מצוה לספר בשבחן של ישראל, ס'איז אמת, און ס'איז אזוי, און פארוואס ווערן מענטשן נתרגש? ווייל ס'עפעס א אמת וועקט זיך אויף, אבער דער זאך איז געמאכט אז ס'זאל זיין די גאנצע הלוך ילך, דאס הייסט דאס וואס דו האסט צוויי אידן, מ'האט פריער דערמאנט, וואס האבן א שטיקל סכסוך, און איינער רעדט וועגן די צווייטע, אז יענער איז אזא מין ערליכע איד, כ'האב נישט געגלייבט אז יענער גייט זאגן גלייך הער זיך איין וואס וואס דער אייבערשטער זאגט, וואס שטייט אין די תורה, איז בסדר גמור, איך האב נישט קיין שום טענה בלב. אזא מין מעשה איז א אמת'ע וידע כל פעול כי אתה פעלת מעשה. ס'איז אמת, וואס פשט אזוי? דו שרייסט! מען הערט עס גאסן ווייט, קען מען הערן, דער כהן גדול האט געזאגט אנא השם, דו האסט געקענט עד יריחו האט מען עס געקענט הערן, דו שרייסט אז ס'איז דא גאט אויף די וועלט, און דו זעסט ווי ווי אמת'דיג, ווי. אז דאס איז די לעבן אונזערע, ווען ס'קומט צו די צו צו די מעשה, ליידער זייער אסאך מאל זעט מען עס אויף די פארקערטע, מ'דארף עס אמאל דערמאנען כדי מ'זאל עס קענען זען פון ביידע וועגן, איינע פון די זאכן וואס צורודערט זייער זייער שטארק מענטשנ'ס אידישקייט, איז ווען זיי זעען א פער, א חילוק, צווישן זאכן וואס מענטשן רעדן, און נאכדעם וויאזוי זיי פירן זיך אליינס אויף ווען זיי האבן די נסיון, ס'מאכט א גרויסע גרויסע נזק אין די נפש. ספעציעל יונגע נפשות, יונג מוז נישט אלעמאל האט עס נישט צו טון מיט גיל, ס'האט צו טון מיט ווי שוואך, ווי געבויט דער מענטש איז. א געבויטער מענטש, א עלטערע מענטש, ווערט נישט אזוי צושאקלט, ווייל ער ווייסט אז די יצר הרע לייגט זיך אריין דארט. א עלטערע מענטש קען כאפן אז יענער פרובירט זיין גוט. און יעצט האט ער געהאט א א שווערע נסיון און ליידער ס'פרעגט אים נישט אפ די גאנץ כלל ישראל. אה? ער קען עס פון זיך אליינס, אט אזוי. ער האלט נישט אז אלע זענען שקרנים. פארוואס? ער ווייסט די חילוק, א מענטש וויל זיין גוט, און אסאך מאל איז ער גוט, אסאך מאל איז ער עומד אין דעם. עפעס איז געשען, ווען ס'קומט למעשה למעשה למעשה, מ'דארף רחמי שמים, ס'פרעגט נישט אפ זאכן ביי אים. ער קומט נישט אהיים און ער זאגט איך דארף איבערמאכן מיין גאנצע אידישקייט. ער ווייסט, יצר הרע ארבעט אויף יעדעם איינעם. א יונגע מענטש איז נאך וואקלדיג. ווייל ווייל ער ווייסט נישט, ער ווייסט נישט גארנישט, מען זאגט אים אזוי און אזוי און אזוי, און נאכדעם זעט ער ווי יענער נעבעך, די כעס מיט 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 די גאנצע הלך ילך, און ער קוקט אויף צוריק און ער וואונדערט זיך וואס וואס די אמת? פאר דעם, דאס איז די סיבה פארוואס ווען מען פירט זיך יא אזוי ווי א איד אין אזעלכע סארט מצבים, לאזט עס אזא רושם, לאזט א מורא'דיגע מורא'דיגע רושם. און וואס איז אינטערסאנט, אז ער לאזט א רושם אויף די מענטש אליינס. עס הייסט אזוי, א מענטש, און דאס איז קען אונז באמת אריינגיין אין די ביינער ביי די כשתמליכוני עליכם. ס'איז דא א אינטערסאנטע רגש וואס א מענטש קען אמאל באמערקן ביי זיך אליינס. ווען א מענטש האט עומד געווען אין א זאך וואס ער ווייסט אז ס'איז אים געווען זייער שווער. ער האט נישט געגלייבט אז ער וועט קענען, כ'ווייס נישט צו ס'וועט זיין נאכאמאל צו אלעמאל, אבער ער האט געהאט א תשוקה צו קענען טון א זאך וואס איז באמת שווער פאר אים. און ער האט געדאווענט אויף דעם, ער האט געהאט אויך א מצוה, ער האט געהאט זכותים, און דער אייבערשטער האט אים געהאלפן, ער האט געקענט. די התרגשות מיט די התפעלות וואס דער מענטש האט, איז א זאך וואס לייגט אריין אלוקות ביי אים אין נשמה זייער שטארק. ס'וועקט אויף עפעס א נקודה, וואס איז די פשט? ס'איז אמת! ס'ברענגט ארויס אזא מין אמת'קייט, אז אז ווי אזוי האב איך געקענט? ס'איז דא א נשמה בקרבי, און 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 קוק אן, ס'האט א כח צו קענען נעמען פון מיר, צו איך זאל קענען זיך איינהאלטן פון עפעס, און און ס'איז נישט נאר מיט לאגישקייט, ס'איז נישט נאר מיט אותיות, נאר ס'איז מיט טיפע הבנה פון אינעווייניג, אז ער שפירט זיין גדלות. און זיין גדלות פון די גאר גוטע פלאץ, פון די אמת'ע גדלות, ס'איז דא א נשמה, ס'איז דא א וועלט, ס'איז נישט א נארישע וועלט, ס'איז א דערהויבענע וועלט, יעדע מאל ווען א מענטש האט געהאט סתם א, לאו דווקא אין סור מרע, א דבר ש, געווען א ווארעמע דבר שבקדושה, און ער האט געשפירט זיין נשמה אביסל, ווען א מענטש שפירט זיין נשמה, איז אים דאך אזוי גוט, ער שפירט עס, ער לעבט דעמאלטס, ער לעבט אויף א מורא'דיגע אופן. ווען ס'איז די פארקערטע איז אלץ איז געהאקט האלץ, אלץ איז אזוי ווי טרוקענערהייט, כשור לבוא כחמור למשא אזוי, פארדעם דארף א מענטש וויסן ווען דו דאווענסט אז זאלסט קענען מפרסם זיין שמו של הקדוש ברוך הוא, איז דאס די זעלבע תפילה וואס דו דאווענסט אז דו זאלסט קענען למעשה אויספירן זאכן. למעשה זיך פירן לפי וואס מען דארף זיך פירן. דאס איז בעצם דיין בקשה. וואס דארטן איז די שווערסטע חלק. רופט זיך אן קליפת נוגה אין אנדערע ספרים. פשט אזוי. ס'איז דא די קדושה, ס'איז דא וואס ס'איז דא די שלש, ס'איז דא געפערליכע קליפות טמאות. נאכדעם דא א פלאץ וואס דארטן איז די מלחמה. דו קענסט עס די וועג, קענסט עס די וועג. א מענטש טראכט אזוי, ווען ער קען גיין און אריינשיינען אין אזעלכע סארט מצבים, און און זיך פירן ערליך אין אלע זאכן, ווען ס'קומט צו רוחניות'דיגע זאכן, ס'קומט צו געלט זאכן, ס'קומט בין אדם לחבירו זאכן, ס'קומט צו גלייבן, און ס'קומט צו קדש עצמך במותר לך, דארט איז דא אסאך קליפת נוגה, קענסט עסן אריינפאלן אין דעם, און ער קען ער קען א שטיקל האלטן קאפ. ער טראכט אזוי, שטעל זיך פאר איך וואלט געקענט. שטעל זיך פאר, אפשר נישט אלעמאל, שטעל זיך פאר איך וואלט געקענט זיך פירן אזוי ווי איך פארשטיי אז אזוי דארף זיין, אבער ווער האלט דארט? איך וואלט געקענט באמת גיין ביזן סוף, געקענט אויפשטיין, ס'וואלט דאך געווען אזוי געוואלדיג, ס'וואלט דאך געווען מורא'דיג, נו דאס איז זיין תשוקה. דאס איז די נשמה'ס תשוקה. דער זאך איז די זעלבע בקשה וואס דער מענטש האט ער זאל קענען מפרסם זיין שמו בעולם. ווייל פרסום מיינט נישט נאר שטיין מיט א שילד אדער מיט דיבורים מיט דאס און עס אריינזאגן ביי יענעם אין אויער. בכלל נישט. פרסום איז די טייטש אז ס'ווערט ממילא נתגלה, אז אלע ווייסן עס. לא תהא שמיעה גדולה מראיה. ווען א מענטש רעדט איז דאס שמיעה, ווען א מענטש פארשטייט דעמאלטס איז דאס ראי', דעמאלטס ווערט עס אזויפיל מער נתפרסם. פארדעם ווען דו פירסט זיך ווי ס'דארף צו זיין, ברענגסטו אריין ראי' אויף די וועלט. נאכאמאל איבערזאגן די, ווייל ס'קען אונז העלפן אויף דעם נושא אויך, דאס וואס מיר ווייסן אלעס, בארדיטשובער רב, אז ווען ער איז געגאנגען צום מגיד, ווען ער איז געגאנגען צו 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 שפעטער ביי דער רבי ר' מיילעך, ער איז צוריק געקומען זיין שווער האט זיך שטארק מתנגד געווען, און זיין שווער האט אים געפרעגט וואס וואס האסטו דארטן געזען? וואס הייסט איך האב דארטן געלערנט אז ס'דא א גאט אויף די וועלט, האט אים דער שווער געזאגט נו דו דינסט ווייסט דאך אויך. איז דא די באוואוסטע מימרא האט זי געזאגט זי זאגט איך ווייס, דאס הייסט ווען דו דרייסט זיך ארום א ערליכע איד, א אמת ערליכע איד, די גאנצע יראה, די גאנצע אהבה, די גאנצע רוח, די גאנצע, דו שפירסט דאס, דו ווייסט דאס, יעדע מענטש לפי ערך קען דאס מאכן ארום זיין סביבה. אוודאי צדיקים איז דאס אויף אסאך א אנדערע פארנעם, אבער א מענטש ארום זיך באשאפט א אוויר ארום אים. און מען קען עס ממש זען, מען זעט, מען זעט מענטשן וואס זענען פארביטערט ווערט די רוח אזוי, מענטשן וואס זענען גאר גאר פרייליך אזוי, מענטשן וואס איז דא ליצנות איז די גאנצע אוויר ווערט אזוי, א מענטש איז אזוי איז דאס מיט קינדער וואס קומען פון, פאר דעם קינדער וואס קומען פון שטיבער, יעדער קינד האט א אנדערע תכונת הנפש, און אנדערע מיני מענטשן, אבער ווען ס'קומט פון א שטוב מסוים האבן זיי א חותם, מ'האט זיי נישט געזאגט, והא ראיה אז ווען ס'קומט צו זייער תכונת נפשם זענען זיי לקרוב זה אל זה, לקרוב זה אל זה איז נישט די זעלבע זאך, אבער ס'איז דא דברים מסוימים וואס זיי האבן געאטעמט, זיי האבן געאטעמט און דאס איז אזא שניט, און ס'בלייבט גאר גאר טיף, גאר גאר טיף אין די מח, און זייער זייער אסאך מאל עד זיבולא בתרייתא. זיי קענען זיך נישט אפטיילן פון דער דער הבנה, דער זאך. כ'האב אמאל געהערט פון א איד וואס ער האט געלערנט אין די ישיבה שערי יושר אין אמעריקע, הרב ראזענבלום. האט דער איד זיך איז אויפגעשטאנען שבת ביי א קידוש און געזאגט אז ער קען נישט מוחל זיין, זאגט ער דער ראש ישיבה, הרב ראזענבלום, וואס ער האט אים צוגענומען די טעם אין עסן, תאוות אכילה, דעמעדזש זאגט ער, פאר זיין גאנצע לעבן. די די בזיון צו רעדן וועגן עסן, די בזיון וואס ער ער האט עס קען ער גלייבט נישט אז ער גייט זיך אמאל קענען ארויסדרייען פון דעם זאך, וואס אזוי ממאס געווען, אזוי ממאס, נאכאמאל, אויף אזויפיל מיני אופנים אז פארטיג, ער עסט אבער עס איז נישט די זעלבע. דאס איז די אוויר ארום און ארום וואס מאכט אזא מין רושם ביי דעם מענטש. א מענטש האט דער אייבערשטער געמאכט אז ס'איז אזוי ארום אים, ער קען עס נישט משנה זיין, ס'איז א פאקט. אמאל זאגט א מענטשן אזוי, איך בין נישט נתחנך געווארן אזוי און אזוי. ס'איז קיינמאל נישט דא אזא מושג דו ביסט נישט נתחנך געווארן. אויב ביסטו נתחנך געווארן, ביסט נתחנך געווארן די פארקערטע. א מענטש זאגט אזוי, ביי אונז האט מען נישט מחנך געווען אויף דעם נושא. ווען דו ביסט נישט מחנך אויף דעם נושא, ביסטו פעסט מחנך אויף יענעם נושא, אויף די פארקערטע אופן. מען זעט אזוי מענטשן וואס ס'האט גרויסע יסודות אין אידישקייט, וואס דער מענטש, מיט די גאנצע בארד און פאות מיט אלעס, אבער דער תחום, גארנישט. ער ווייסט נישט אפילו וועגן וואס דו רעדסט. פארוואס? ווייל דאס איז געווען די אוויר דארט. ס'בלייבט אויף א גאנצע לעבן אזא סארט רושם אז ער האט עס קולט געווען. די די שכר וואס א מענטש באקומט, עס הייסט לאמיר זאגן אויף אזא סארט אופן, וואס איז פשט אז דער אייבערשטער האט געגעבן פאר יעדעם מענטש א יכולת צו זיין א מזכה, און נאכדעם זאגט דער אייבערשטער ווער עס איז מזכה אין חטא בא על ידו מיט שכר מיט אלעס, פארוואס אזא ריזיגע שכר? די תירוץ איז זייער פשוט, ס'איז מידה כנגד מידה, ס'איז אלף בית, אזוי לערנט דער חפץ חיים. ווען דו גייסט און ס'איז דיר געווען זייער זייער שווער ווען דו ארבעטסט מיט חינוך מיט דיינע קינדער און דו האסט עפעס נישט געטון ווייל דו האסט נישט געוואלט אז דיינע קינדער זאלן האבן נישט א גוטע רושם, נישט א גוטע הבנה, און ס'איז געווען זייער שווער פאר דיר האסט עס נישט געטון. יעצט דו האסט געמאכט א זאך וואס גייט האבן א רושם אויף יארן און יארן און יארן וואס זייער קינדער מיט אלעס. דאס האסטו געטון. וויבאלד האסט אזוי געטון איז ס'נאר ריכטיג אז דו זאלסט באקומען שכר לדורי דורות. אז מ'רעדט וועגן אזא סארט מושג, וועגן חינוך די זעלבע זאך, ער איז אזוי נוגע אז מ'רעדט וועגן די כה תאמר לבית יעקב, די זעלבע זאך למשל מיט מיט בגדים מיט צניעות די זעלבע זאך. א מענטש האט א נסיון אליינס אויסקוקן גוט, זיך צו שטעלן צו די גאס, לפי אהין אהער. אבער ווען א מענטש פארשטייט אז דו האסט קינדער, דו האסט קינדער, יעצט אז דו פאלסט וואס דו פאלסט פון דיין מאמע, טראכט וואס גייט זיין ווייטער, טראכט, טראכט אביסל, און וואס גייט זיין ווייטער, ס'האט דאך א פעטערן, ס'האט דאך א מהלך, אז ס'פאלט פון דא ביז דא אזויפיל, וואס האלטסטו וויפיל גייט עס פאלן פון דיר ביז דיינע קינדער? מאך א חשבון וואס וואס מ'פארשטייט. יעצט אויב דו גייסט זיך איינהאלטן און דו גייסט זיך פירן ווי ס'דארף צו זיין, און און זיין ערליך מיט אלעס, דער לדורי דורות, דער חפץ חיים, דער ספרי מתים, דארפסט פארשטיין, דאס איז די שכר, ווייל פאקט איז אז ס'לאזט א רושם און ס'גייט אזוי ווייטער, יעדער מענטש מיט זיין נסיון, מיט זיין דרגה, מיט זיין הין און צוריק, יעדער מענטש וואו ער שטייט, ס'איז בינו לבין קונו, אבער נעם נעם אין חשבון אז דער לדורי דורות איז ווערט, דו האסט נישט קיין יכולת עס אפצושטעלן, ס'איז א פאקט, ס'איז אויך די קינדער, ס'איז אויך די מענטשן ארום און ארום, ס'איז מציאות'דיג שבמציאות'דיג, מ'זעט עס בחוש, קענסט אנטאפן, איינער קומט מאכט קאלט, די גאנצע, איינער איז ערנסט, לאזט א רושם, יעצט דער אייבערשטער זאגט. אויב דער מענטש האט געהאט אזויפיל זכותים, קומט אים אזויפיל שכר, וואס קען איך טון? ער האט עס געטון, דער אייבערשטער האט געמאכט ביי דעם מענטשן, א מענטש דערהערט דאס, ער פארשטייט אז ס'איז זייער זייער שטארק אז איך קען מפרסם זיין שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, מען קען אין אלע תחומים, דערמאנט איין תחום צוויי תחומים, אבער אביסל אמונה, אביסל דא, אבער ס'איז אין אלע זאכן, מען זעט ווי מענטשן טוען עפעס, נעם דעם משל חפץ חיים אליינס אלס א דוגמא. צו מאכן געווען צו זיך מתחזק זיין אין שמירת הלשון, ס'איז נישט געווען אזא מושג, נישטא קיין ספר אויף דעם, נישטא קיין שולחן ערוך אויף דעם, ס'איז דא ערגעץ וואו מגן אברהם אפאר שורות, ס'איז א רבינו יונה, ערגעץ וואו איז א מאמר חזל, נישטא לשון הרע פאר די גרויסע מעשה, נישטא קיין שולחן ערוך, נישטא, און געמאכט פון דעם, און איבערגעקערט א וועלט לדורי דורות, כ'האב אמאל געהערט פון א גאר ערליכע איד, ער האט געזאגט, איך בין געווען א בחור, ס'האט מיר זייער זייער אריין א רושם אין די ביינער, האט ער געזאגט אזוי, איך זאג נאר איבער וואס ער האט געזאגט, ער האט געזאגט אזוי, ס'איז געווען דער רבי ר' מיילעך, ס'איז געווען דער חפץ חיים, דער חפץ חיים איז נישט געווען דער רבי ר' מיילעך, ניין, רבי ר' מיילעך איז געווען רבי ר' מיילעך, חפץ חיים איז נישט געווען רבי ר' מיילעך, אבער רבי ר' מיילעך בדורו האט איבערגעקערט א וועלט, דער חפץ חיים בדורו האט איבערגעקערט א וועלט. דו זיי נישט די חפץ חיים, אבער טראכט אויף אזא מהלך, פארשטיי אז מען קען מיט די דרגה, מיט די כלים וואס דו האסט, טון זאכן וואס זאלן ברענגען א אור. און יעדע איינציגסטע מענטש, אמאל די די וועג וואס ער האט עס געזאגט, הערט זיך אזוי ווי די גדול הדור, און נאכדעם נאך די גדול הדור, דו זיי די גדול הדור. ס'ווייטער, ס'ברענגט א מענטשן אקעי, דאס זעט מיר נישט אויס אז איך בין די גדול, קען זיין מיין ברודער, נישט איך. אבער עס איז נישט דאס די, נישט דאס די דערהער פון דעם. די דערהער פון דעם איז אז א מענטש זאגט אזוי, איך קען לאזן א חותם אויף די וועלט. דו גייסט לאזן א חותם, צו דו ווילסט צו דו ווילסט נישט, אוי לאזטו. ס'איז נישט קיין שאלה, אבער פעסט, זיי מחליט וואס. דו זיי מחליט וואס. די הלך ילך דיינע, קוק ווי מענטשן רעדן וועגן זייערע עלטערן. דא קומט א יארצייט צו, דא קומט אהין, קוק ווי זיי רעדן מיט אזא געפיל, ער פלעגט די ערליכקייט, איך מיין היימישע ערליכע, מען רעדט וועגן די ערנסטקייט זייערע, מיט די ערליך קומען אזעלכע סארטן זאכן, דו גייסט טון די זעלבע זאך, און ס'בלייבט ווי יעדע קאפל אויף דורות אויף דורות, אדער יא אדער נישט, דאס הייסט נישט, די נישט מיינט אדער גייסטו אזוי אויסלערנען, אדער אזוי אויסלערנען. ווען מ'פארשטייט אז ס'גייט ביידע וועגן, א' אז מ'קען, און צווייטנס אז אויב נישט עט זיין די רושם די פארקערטע, איז די תפילות מיט די תשוקה אז איך זאל אויסלערנען אז ס'איז דא גאט אויף די וועלט, גייט ארויף א דרגה אז די מענטש האט א אמת'ע שטארקע תשוקה אויף דעם. זאל דער אייבערשטער העלפן מען זאל קענען באמת יעדער איינער מען זאל קענען טון אונזער תכלית, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר.